Ɛn nɛr malɛ ca ndaar kɛ thiaŋ kɛ run waŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl wëë kä Nuer.tv family gua̱n diaal bia jɔwdä bia liŋ tin kä bia ŋä nɛn tin tɛmɛ ni manun kä nyadun mɛr yaŋ dɔ pal bä raar ɛn walɛ. Kɛ lär kɛ thok nɛn tin naath kɛ go̱rɛ jɛ ben nöŋ tin kɔn tuɔɔr ɛ wecdan kä Jinub Sudan kɛ thok nɛn tin naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär nyam in go̱rɛ ɣöö bä lar kɔn rɛy wec kä South Sudan pan ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ South Sudan kɛnɛ ji̱ South Sudan kärɔ̱diɛn rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Kɛjɛ Kɛji tin kɔn ti ko̱r kɛnɛ ti kɔn kualɛ cɔal Ugandese cikɛ nyieny kärɔ̱diɛn ala ɣöö kɛn ca ko̱r ca jɛ tɛr kɛn ca lar ɣöö luɔt ko̱r in tɛr kɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɔ. A jiɛn mi tuɔɔk kam mi wur mi di̱i̱t kɛnɛ cɛ nyaanɛ ni Bol Mel cɛ tekɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kuey wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ ji̱ kuey Salva Kiir Mayardit mi luɔ̱ni ɣöö dee la dee South Sudan cɛ rɔɔdɛ da̱k däär in gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ji̱ ko̱r ɛmɔ cɛ nyieny kam ni kɛn cɛ tekɛ nɛy ti ci li̱w. Ku lär ɛmɛ kuɛl wä kä kɔn diaal kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ wec ɣöö rɛy wec kä South Sudan security dee cɛ gɔ̱a̱r lɔ̱ŋ a wä ni kän täämɛ la wä wur in di̱i̱t kɛnɛ gua̱n kɛnɛ cɛ nyaatdɛ ce̱tkɛ mi la nɛy a lär yɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kɔn rɛy wec tëëkɛ nɛy kɔ̱kiɛn la cap te thi̱n jɛn la loc nɛy ŋɔaanä kɛ jɛ. Rɛy wecdan kä South Sudan nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Ugandese kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel tekɛ plan kɛ la̱t kɛ kɛn kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ dee kumɛ mi tekɛ wur i̱ cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. Dee jɛ käp ɛ kɛn kä jɛn pa̱nykiɛn dee kɛn wä la ɣöö kɛn pa̱nyni dee Bol Mel dee rɛ wä kuäärä bä. Ku plan ɛmɔ kuɛ la bɛ kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ kumɛ Uganda kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la go̱rɛ jɛ bɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ wec ciɛ bɛ kuäär bɛ wä käp gua̱nan te thi̱n. Lakin la nyɛnɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ wec tekɛ gui̱i̱ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö plan wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel go̱r ni jɛ gɔaa ɣöö bɛ kuäär bɛ ka̱n. Ruac ɛmɛ cɛ ben ɛ tämɛ la ɣöö nɛy ti kɔn ti piny cieŋ gua̱a̱th ɛmi bɛ jɛ kɛ kɛɛl lɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ South Sudan kɛɛl kɛ ji̱ wec ti cɔal kualɛ cɔl i̱ ji̱ Uganda. Ka ko̱r ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn nakä rɔ̱diɛn i̱ ciaŋ ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö jɛn tuɔɔk kä kɛ. Ci jɔw ci lɛn ben bä kä nɛy tin kɔ̱kiɛn bä tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ piny cieŋ ti lar kä jɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö tëëkɛ dho̱r ti ca naŋ kä Kɛjɛ Kɛji nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Uganda kä kɛn dho̱r tɔ̱tɔ̱ kɛn pa̱nykiɛn ca kä naŋ ɛ kɛn. Ala ɣöö ca ciötkiɛn ca kä ri̱t kä wec mi cɔal i̱ wec South Sudanese bä. A dho̱r tɔ̱ ca kä naŋ kɛn ala ɣöö kɛn tämɛ kɛ dho̱r ti kɔn cɔal kɛ dho̱r Uganda ci jɔw ben bä ca jɛ lar a gɔaa ɣöö nɛy tin kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Kɛjɛ Kɛji ca kä jiök wur mi cɔal kɛ Bol Mel bia rɔ kap kɔn ciɛ bi nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Uganda bikɛ ben kɔ bi plan ɛ bɛ kulɛ pɛn thi̱n. Kɛ ɣöö Bol Mel kɛnɛ ji̱ gua̱th Museveni ca jɛ lar jiɛ kɛn a gɔaa ɣöö kɔn mi kin nɛy kam gua̱th tiɛ kɔn ɛ canɛ tha̱a̱ny ɛ kän nɛy kɛ naŋ. Ŋot ɛ la ɣöö kɔn cakɛ ji̱ bi lo̱k kɛ ɣöö bi wur in di̱i̱t bi jɛ käp ɛ la ɣöö jɛn ɛ kulɛ tekɛ plan ti diaal i̱ ciek kɛn ti̱ti̱ yɛn i̱ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan ti kɔn ti rɛy wec. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa cieŋ thil rat mi bi raan ɛ lar. Ciɛ thil mi bi raan ɛ lɛl kä yɛn i̱ tin diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ wec bia tekɛ ŋäc kä tin kɛ wuɔ̱n an ɛ wek kɛ kuakun bä. Bol Mel cɛ rɔ ciɛ kui̱ mi di̱t ni jɛn rɛy wecdan kä South Sudan ciɛ kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Equatoria State jɛn cɛ jɛ naŋ ɛ la ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn ɛ ba naŋ ni jɛ kuäärä. Ɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔal Ugandese kä jɛn ɛ liŋ yɛn ɛ tekɛ ko̱r in ci tuɔɔk. Ɛn tämɛ ruac thokdan ɛ kɛn tha̱a̱ŋ dho̱r rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Kɛjɛ Kɛji kɛn diaal ca kɛ naŋ a wur mi cɔal kɛ Uganda ɛ la ɣöö ci ciötkiɛn cɛ kɛ rit la wi̱i̱ Uganda. Ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛn tämɛ ruac thokdan ɛ jɛn cikɛ kään cikɛ wec South Sudanese ca nɛy ti kɔn cɔal kɛ civilian gua̱a̱th ɛmɔ kɛn ca kɛ dääk kɛn kä ca kɛ juɔc jɔw kɛ rɛy dhɔaar ɛmɔ. Nɔmɔ kɛl kä tin kɔn ben ɛn walɛ kä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa ɣöö mi lɛ rɔ rɛy gua̱a̱th gua̱a̱th ɛmɔ ɛ ruac wur mi cɔal kɛ Bol Mel. Kä jɛn cia liŋ ni jiɛ ɣöö ca dee South Sudan ca jɛ juɔc ɛ dee Uganda ɛ jɛn jɔw mbëë kä wur mi cɔal kɛ Bol Mel cɛ tekɛ. Cɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ dee ni cɛ kɛ jiɔ bia rɔ kap kɔn bi nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Uganda bikɛ wä rɛy wee. Wur mi cɔal kɛ Honorable Pal Mai ca jɛ wec kuäärä dɛ ŋäc yɛn diaal ɛ gɔaa ɣöö Pal Mai ram kɛl mi ca kuany mëëdan ɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar Teny ɛ la wee bɛ kɛ party IO. Ca jɛ wec kuäärä dɛ ca gua̱dɛ ca ka̱m wur mi cɔal kɛ James Mawiny Makuac rɛy wec kä South Sudan känɛ kulɛ ŋa̱c ɛn party min jɛ ithin. Jɔw mɛ a wee kä yɛn itin diaal kɔn ala cap ni kɔn te gua̱th mɔ ciɛ ji̱ IO diaal ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɣöö kumɛ mi te rɛy wec gua̱th mɔ jal lälät kɛnä. Ca nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ IO tin kɔn in te ca kuany ɛ Gat Machar wakä mi wɛy kɛ mäth jɛ nan ca kuäär in cɔal Pal Mai la kuäär pi̱i̱ni kä South Sudan. A gua̱dɛ ca jɛ kuany raan kän ŋa̱c ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi ca kulɛ ka̱m raan IO lakin jɛn ca jɛ wei. Pal Mai ɛ ram kɛl kä nɛy tin kɔn in ci jiɛɛr rɛy wec kä South Sudan kɛ jiɛɛn ni dan ɛ yɛn kɛ ko̱ŋ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔw ɣöö kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ IO tɛk kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti ci jiɛɛr rɛy wec kɛ kui̱ kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ ɣöö ba kɛ käp. Ci Pal Mai cɛ la ram kɛn mi ci jiɛɛn mëëdan ala ɣöö jɛn cɛ wä la ɣöö cɛ rɔɔdɛ wee rɛy wec kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ ba jɛ yɛn ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn tämɛ jɛn cɛ bä raar kä kumɛ Salva Kiir Mayardit ciɛ ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit cɛ gua̱a̱dɛ cɛ woi kä cɛ ka̱m wur mi cɔal kɛ James Makuac ni rɛy wec kä South Sudan bä. Dee ni South Sudan in kɔn te rɛy wec kä Luri ca rɔ̱diɛn da̱a̱k kärɛw ala wec jɛn tekɛ gui̱i̱ kamnikiɛn kɛ kui̱ köör nan tekɛ kɛ gua̱thnikiɛn kɛ jɛn min lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan. Ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn te rɛydiɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ Bol Mel kɛn ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn tin kɔn kualɛ cɔl i̱ la kɔn ka ba bi ji̱ Bar Kadhal diaal kɛnɛ Warap. Nɛy tin kɔn cɔal kɛ ciɛmani Bol Mel kɛnɛ ciɛmani wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit jɛn pua̱nykiɛn cikɛ tekɛ kes mi di̱i̱t kamnikiɛn. Ɛn täämɛ dee ni rɛy wec kä Luri guɛc kɛn rɔ ni lek lek kɛ mäc ala ɣöö kɛn gɔ̱rkɛ jɛ ɣöö dee mac dee jɛ yɔ̱t. Ku ruac ɛmɛ kuɛl wä kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ caap rɛy wec kä South Sudan ɛlɔ̱ŋ mi la bek kɛ nɛy raar ɛ kui̱ kɛ ɣöö bi caap bikɛ tekɛ li̱eŋ kɛ ti lat kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö thilɛ ram mi ben raar. Kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ wec yɛn wec yɛn go̱rkɛ jɛ ba na ba kä la lät go̱rkɛ jɛ dee riɛk dee tuɔɔk kä te ni diaal tekɛ thi̱n. Thiaŋɛ jɛ kɛ wäär i̱ dhɔran kä South Sudan cɛ dee tuɔɔn ɣöö ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Ugandese kɛnɛ kɛn nɛy tin kɔn i̱ kual i̱ cɔl i̱ ji̱ wec kä South Sudan cikɛ dee nyieny dhɔr kua̱r. La ɣöö ci Bol Mel cɛ dee jiɛɛn kɛ puɔth ɛn ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa dee ruɔdɛ wä cɔal ciɛ dee rɛ kuäär ciɛ dee rɛ wur in di̱t dee rɛ wä käp. Ɛn tämɛ ti ruac thokdan mi ciek kɛn amɔ yɛn ca bä kɔn rɛy wec kä South Sudan ba jɛ lar yɛ gɔaa ɣöö la niɛn kɛ ji̱th kɛɛl bia jɛ ŋa̱c mi wee wee tum gua̱nan wee tum thi̱n kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. Tekɛ rɛy län yɛ kɛn kɔn lat kɛ kɛn kɛ kui̱ kɛ kɛn go̱rkɛ jɛ bikɛ nyieny. Ɛn tämɛ jɛn capä nan tekɛ jɛn amɔ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛn gua̱n thukdɛ ka ku te mic mic ni kä ca jɛ go̱r gɔaa ɣöö den amɔ derɛ jɔɔc ciɛ den nɛy diaal tekɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n. Duundɛ ɣöö mi wee wä tuɔɔk bi nɛy ti ŋuan ni kɛn bi yi̱c kɛn bikɛ jiɛɛr rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ko̱r amɔ bɛ la ko̱r mi bɛy kä nɛy ti kɔn kual cɔl i̱ jiɛɛŋ kä rɔɔdiɛn bä. Yɛn caap diaal gɔn ti gua̱a̱th ɛmɔ tin kɔn i̱ cuc rɛy wec kä Jinub Sudan a raan te rɛy duëëlɛ kä jɛn bɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔn ɣöö bia jal wa̱r bia la kap ɛ cuɔ̱ŋ ce̱tkɛ min cɛ ŋa̱c ɛn tämɛ ɛn ɣöö mi cɛ cop kä thiaŋ la dup diaal tin kɔn tin jäl kɛ naath la ka ga̱a̱kɛ kä puɔ̱nydɛ ɛn gua̱a̱th nan te kuäär te thi̱n ci gua̱a̱rdiɛn ɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ kuäär la göl kɛ jɛ kɛ dee mi di̱i̱t kɛ ŋa̱c kɛ jɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel tɛkɛ plan dɛ mi lätdɛ bä. Gaat diaal tin kɔn i̱ cɔal kɛ ŋuɛ̈ni nyiet kɛnɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn ti la ŋa̱r rɛy wec tin tekɛ nyin kiɛn kɔn lat kɛ kɛn cia ja̱ ŋa̱c yɛ ɣöö tɛkɛ mi tuɔɔk go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö la palɛ ji̱thkun piny kä la go̱rɛ jɛ bia security bia nɛn security kä South Sudan ɛn täämɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy tin kɔn te rɛy wec. Ca ji̱ lar ɣöö nɛy ti kɔn te rɛy wec kä South Sudan tin te kä POC ni cuc kɛ lɔ̱ŋ kɛ buɔth kɛ jɛ riɛk ɛnan ci tuɔɔk kä wur mi cɔal kɛ Kuäär Kuecam Wak kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ gɔn ɣöö jɛ lar jɛ thilɛ luäk mi te kä nɛy tin kɔn luakä naath ɛ kɛn ɛ tämɛ wa ci buɔth cɛ ben kä POC ni diaal kɔn rɛy wec kä South Sudan. Mi luni ɣöö kɛn nɛy tin kɔn la refugees tin kɔn rɛy wec kä South Sudan wa cuc kɛ. Cuɛny te thi̱n ni wän wa cɛ rɔɔdɛ rep ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɛ ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wian ti la muɔc kɛ naath kɛ mi cam kɛ kɛn nɛy ti ku la caap ti la caap South Sudan tin ca rɔ bar thi̱n. A wa kɛn pa̱nykiɛn thilɛ mi jiäk kɛ kɛn rɛy wec kä South Sudan kä ci buɔth cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy dho̱r tɔ̱tɔ̱ bä. Rɛy dhɔaar kä Uganda la ɣöö tɛkɛ nyier da̱ŋ diɔ̱k ti la nyier South Sudan kɛnɛ nyier da̱ŋ rɛw ti la nyier Acholi Uganda ti ci jiɛɛn rɛy wec kä Uganda kɛ nyier duël gɔ̱rä kɛɛl. Cikɛ wä piny cieŋ tɛkɛ nyin kɛn di ca wä latdä kɛn kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ mëë cikɛ wä gua̱a̱th ɛ cikɛ wä thi̱n a wa ca kɛ wä käp kɛ nyier tɔ̱tɔ̱. Ka rɛy duël wal ca kɛ käp ëë deni kɔn kula deni Uganda ti kɔn jal kɛ dɔrä kɛn tin bee rɛy wec kä South Sudan ca kɛ käp kä ca kɛ latdä jiäk. A wa ka rɛy duël wal mi cɔal kɛ Saint Joseph Hospital rɛy dhɔaar kä Uganda Kampala. Ca jɛ lar a gɔaa ɣöö kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ te kɔn kɛ nyier thi̱n ti la nyier South Sudan, but kɛ ciötkiɛn tin kɔn in ca lat gua̱a̱th ɛmɛ jɛn jɔɔc a ɣöö kɛ ciöt juri. Duŋdɛ ɣöö mi te lɔcdu tɛɛkɛ diɛw kä kɛn ti diaal i̱ ciek kɛn ti rɔɔdɛ duel wal mi cɔal kɛ Saint Joseph Hospital kä dhɔr mi cɔal kɛ Kampala. Dit jɛ guil kɛ kui̱ kɛ kɛn pa̱nykiɛn dee nɛy tin kɔn in cɔal kɛ dholi nyier tɔ̱ dee kɛ wä guil thi̱n. Ca lar a ɣöö dhol tɔ̱tɔ̱ ca kä käp pan kä jɛn ca kä moc kɛ ca kä lat a jiäk ɛ dee ti kɔn in cɔal kɛ dee ni Uganda ti te jiäl dɔɔr ti ca käp ca jiäk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ kui̱ cam wa tin kɔn in cɔal kɛ ruëëc kui̱ cam wa ci nɛy tin bo̱r cikɛ ciöt jiök ɛ South Sudan ɛ kɛn ɛn ɣöö riɛk ɛnan tuɔɔr ɛ wec kä Jinub Sudan. Solution dɛ ɛ ɣöö jɛn ba wur mi cɔal kɛ i̱ kuäär wec ciɛ kuäär rɛwdɛ ni Doctor Riek Machar ba jɛ lony jiök kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö yɛn mi wä wä kään ciɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Riek Machar ciɛ jɛ lony kuäärä ci riɛk ɛnan te rɛy wec kä South Sudan cɛ bi thuɔ̱ɔ̱. Ŋutdɛ ɛ mi thilɛ thoŋ mi jɔc kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ wec kä South Sudan kɛ canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec kä South Sudan ɛn tääm dee ruac thokdan ɛ kɛn a ruac kä ɣöö dee wur in di̱i̱t dee yɛ luny tɛt dee wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel ɛ dan ɛ rial jɛ kä ɣöö bɛ nɛy ti̱ti̱ bɛ kɛ yɛn ca ci ji̱ kui̱ cam wa cikɛ ben kɛ nöp kä ɣöö jiök kɛ South Sudan ɛ kɛn ɛ ɣöö mi go̱r yɛn ɛ bi South Sudan bɛ tekɛ mal kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn bia wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar bia jɛ yi̱ŋ lony bä. Ruac ɛmɔ jaa thi̱n ɛ tämɛ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kui̱ cam wa tɛkɛ nɛy ti ca ja̱ tia̱a̱r ɛ wec kä South Sudan ti guɔ̱ɔ̱r kɛ mëëdan ɛ ca lat ɛn ɣöö dee tuɔɔk kɛ wä naath kä ni̱n tin kɔn ɛ te nhiam kä ni̱n tëë kɔn ɛ ca lat ɛ la ɣöö ka thi̱n ŋot ɛ still thilɛ mi ca ni läŋ kɛ kui̱diɛn te nɛy guurä kä kɛ kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ gɔaa wä bakɛ jɛ ŋa̱c ɣöö wuŋ mi lɛ rɔɔdɛ kä kɛ nɛy ti̱ti̱. Ruac ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä nöŋ yɛn walɛ yɛn ɛ ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la lɔ̱ŋ kɔ bia ŋäc bia kɛ ciak kɛ nɛ kɔn kɔ bi nɛ kɔn tekɛ li̱eŋ ti rɛy wec kä South Sudan security dee jiɛkɛ. Tiɛt rɔ kɛ jäl kɔn in jäl kɛ especially dholi nyiet kɛnɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn la jäl kɛ wäär dee yɛn jal kap cuɔ̱ŋ kɔn ni kun diaal te yɛn thi̱n kä yɛn it kɔn in cɔal kɛ ji̱ wei. Cia bi tekɛ li̱eŋ kuɔn tämɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ pɛn kam kumɛ kä ruaadɛ cɛ kään kä nɛy tëë kɔn tëë guɛy kɛ juɔc kɛ. Mi luni ɣöö tämɛ puɔ̱ny nɛ kumɛ mëëdan ɛ ca nööŋ rɛy wec jɛn tɛkɛ gua̱th ti ca kuecɛ. Kä cɛ gul bɛ tuɔɔk bän ɣöö kumɛ puɔ̱nydɛ mɛ kɔwɛ jɛ ŋuamɔ cikɛ nɛy diaal tëë kɔakɛ jɛ kɛn pua̱nykiɛn. Tɛkɛ nɛy ti ca wec ca kɔakɛn ciek kɛ Bol Mel kɛ plan ɛ kuec jɛn go̱rɛ ba wä kuäärä. A ruac mɛ wek kä yɛn ca diaal wä yɛn bia te jiɛn a gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n kɛ ɣöö bia guiy la go̱rɛ Nuer.tv kɛ ɣöö bia tekɛ liŋ a thok ni tin a gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n. Luanɛ kɛ ɣöö bia kɛ cia ŋot is still banɛ te kɛl waŋda ja guiy ce̱tkɛ min ca jɛ lar yɛ ɣöö den ila bäk raar kɛ cäŋ ni da̱ŋ rɛw kɛ juɔk mi luɔni ɣöö bä mi tɛkɛ mi ci to̱o̱ däär ŋot a bakɛ bä raar kä yɛ. Ti ti kɛ kɛn kɔn ben kä yɛ pi̱th kä yɛn diaal in i̱ diaal tɔ̱ nɛn tɔ̱ Kuoth malɛ yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋ a ban lɛ jɛ kɛ thaw ni kɔn ti go̱o̱r ti wek a ben tɔ̱.